yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring sup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e kalang mi bai shakram yu nngai re. Dai ni gaw anhte kanu kawa hpung sara Rev. Dumdaw Naw Dye shi hkum loi tam mat ai a marang e, hkru i hka lawng jaw, ndai shara hta e n lu du ai re lam hpe ma, nu wa ni hpe e tsun jahpa mayu ai. Shi a matu ma anhte matut nna akyu hpyi myit dum ga, ngu na ma, ga saw mayu hku re gaw. Re gaw, anhte mungga daw de anhte sa wa ga, ngu ai ten hta e. Anhte Jinghpaw Hkalup Hpung sha ni gaw, shaning shagu March shata de e du wa ahkying aten hta e, anhte a na chyeju wunli a na kamhtaw npawt rai nga makam masham lam hta e, anhte a na prat hkrun lam hpe e gaw gap sa wa lu na matu, shawng nnan Hkristu Yesu hpe e hkye hkrang la Madu hku na dum la ai, anhte kaji kawa ni marai sanit hkalup hkam la ai nhtoi hpe e dum la ai ahkying aten re ai. Ntsa lam atang ahpa yu dat ga gaw, shanhte gaw Karai Kasang a mungga du rai nna, shanhte kaw na lu la ai chyeju wa rai nga ai, mi nga timung, anhte tsawm sha myit dat ai ahkying aten hta e, katik katak re ai, makam masham lam lama mi hta e shaning tsaban nga a hkra rai na, maju jum gaw ban kaw nna, Madu Yesu hpe dum la lu na makam krup pru wa mu gaw, loi bungli n rai nga ai. Dai hta sha n-ga, shinggyim wuhpawng lam hta e, tinang n bung mat ai hku na nga pra sa wa na ngu ai ahkying aten hta e, grai na yak hkak dingdut ai lam ni hte e rai wa na sai. Dai rai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na gaw, March shata 19 ya shani hte ni dik htum ai laban hpe gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ya na i, ndai masat laban hku na, KBC masat laban hku na anhte galaw nga ga ai re ai. Re gaw, dai ni anhte shawng na shata, shawng na bat, ndai March shata na shawng na bat hta e, anhte Karai Kasang a mungga hpe e, anhte jawm hkam la na ahkying aten hta e, lai sai ahkying aten na ji wa ni a na makam lam ni hta e, anhte prat hkrun lam hpe shingrawng nna i, anhte a singawm sa lam hta e, n de n law wa, ram bam let e, woi kamsham lai wa, ji wa ni a chyeju hpe mung anhte jawm dum rai nna, dai hta grau nna, ndai zawn re chyeju wunli hpe hkam la lu na matu, anhte hpe e mahkrun hpaw ya ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn rai nna, dai makam lam hta anhte nga nga hkang hkang rai nna, i matut na prat hpe gaw gap ai hte rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai kashu kasha ni tai lu na matu, dai ni na mungga ga baw hpe i yu yu si si hku nna, kamsham ai hte asak hkrung ga, ngu na jaw tawn da hku re. Tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa hta e, anhte Karai Kasang a hkaw ahkang hte e, anhte pra ga ahkying aten hta e, prat hkrun lam hpe gara hku gaw gap na i, ngu ai gaw, anhte lata la ra na re ai. Nkau mi e mungkan na lam amyu myu makam lam ni law law nga na le, dai zawn e mabyi masa lam hta e lata la lam langai hte langai chyaw bung na n re ai. Marai langai hte langai grau nna, myit numshawn shaw ai e rai nga nna manu sharen ai, myit hku tsun ga nga, u hte pan san law, ndai tinang a lata la lam gaw langai hte langai chyaw bung hkat na n re ai. Re ai gaw, kamsham ai hte asak hkrung ga ngu na tsun dat ai ten hta e, makam masham, what is faith e, makam masham gaw hpa baw re ta, ngu ai lam hpe, nambat langai anhte shawng nnan yu ra na re ai. Makam masham, faith ngu ai gaw hpa baw re ta, nga yang, dictionary gaw kaning nga tsun na ta, what is faith? Complete trust or confidence in someone or something. Lama ma hta e lashum tek rai nna, shing rai marai langai ngai gaw lashum tek rai nna kam ai. Aya gaw lama ma hta ngu na tsun dat ai hta, mungkan ga hta yawng htung ni grai law ai i, nkau mi gaw lama ma hpe le, ngu mayu gaw, ya anhte ntsa lam hku na Hkristan ni tsun ga nga yang gaw, gawk mu sumla, gawk mu nga jang anhte ni mung na gawk mu zawn zawn re rai nga ai, sumla nga jang gaw shi hpe hkam bung ai, lama ma hta e kam ai, shing n rai yang gaw, shingra hta kam ai, hpunau hpunang nga nkau mi bum hpe kam ai, nga Karai Kasang hpan lap na jan shata hpe kam ai kaw na hkawt nga chye. Dai zawn e hta kam. Aya, someone, marai langai ngai hta e, mahta na kam ai nga hta e, langai hte langai hkam la la, n bung hkat, n bung hkat. Aya, someone ngu na tsun dat ai hta, shanhte a na matsun maroi sharin shaga lam hta anhte kam. Faith is confidence or trust in a person, things or concept. In the context of religion, makam hku na anhte marai langai ngai hta kam ngu na tsun ga nga yang, believe in God or in doctrine or teaching of someone. Marai langai ngai sharin achyin ai, marai langai ngai hkaw hkyan dan ai ngu ai lam hta anhte kam. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na singawm sa lam hta e, hpan wa ningsang, chye wa ningja, sumsing lamu hte tinang a ga hpe hpan hpajang ai Karai Kasang hpe anhte kam ai. Dai Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni chye lu na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw nna dinghta mungkan ga ntsa hta e, anhte hpe e jahpaw jahpyan dan ai, Hkristu ngu ai, anhte hpe hkye hkrang la ai wa hta anhte kam. shi a na sharin shaga shi a na matsun maroi lam hta e, dai ni nang ngai anhte kam na re ai. O, kadai ni a na makam sham gaw ding san ai rai, wora san ai rai ngu nna, anhte dingdung nna jahpoi jahpyak nga na lam n nga. Dai ni nang ngai anhte kamsham ai ngu ai makam lam hta e, anhte gaw dai hta e kashung pyat rai nna, ngang ngang hkang hkang rai nna, gara hku prat hpe gawgap na ngu ai gaw, dai ni na npawt rai na re ai. Rai yang gaw, makam masham hpan grai na law nga hta e, dai ni nang ngai anhte yin la nga ai nawku htung, ndai makam lam hta e, anhte hpe hpa baw gara hku rai nna, akyu pru shangun ai re ta? Ndai lam hpe grai na myit yu na lam nga hku re. Rai yang gaw, dinghkrai ya na sumawng sa lam, Hkristan tai ai hpe sha ngai dai ni manu madung dat na tsun na re ai. Hkristan tai dai ni na nang ngai anhte yin la nga ai makam masham lam hta, ngai langai hkrai na dinghkrai lam hpe ngai myit dat dai i? Dai ni anhte ga shaka lusha poi ma ni shang lawm na rai nme, ga shaka lusha poi na Madu rai nga, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu hta e ngai kamsham ai a nhkan e, ngai na individual life e, dinghkrai sumawng sa lam hta kaning san ai akyu pru ta? Ndai lam hpe ngai hpe sawk yu ra na re ai. Hpa majaw yang akyu pru ai lam nga ai shaloi she, anhte na sumawng sa lam a shawng lam hpe ap nawng nna, n-gun atsam kaba anhte lu nga ai. Ngai langai ngai dinghkrai hku na sumawng sa lam hpe myit wa ai hta e, Yesu ngai hpe hkye la sai, ngu ai makam lam hta e, ngai hpe myit dat gaw, Yesu ngai kaning san ai lam hkye la re ai. Nhpaw shagu hta na tsun ai e, htani htana ngarai kaw na tsin-yam tsindam ra na mabyin masa kaw na ngai hpe hkye wai hkrang shaw la, hkrang shaw la sai rai gaw, ngai wa free. I was liberated. Ngai hpe shalawt wa hkam lu. Yang nye a nawku lam hpe ngai myit wa ai, kaning san ai wa ngai wa ai rai ta? Yubak hpe shabyin ai, manu magu rai hta mungkan ga ntsa na lam ni kaw na ngai rawt lu ai. Gade kaba ai chyeju rai ta? Dai majaw, Sara Mawsa gaw hkye la ngut ai hpang na san seng chyoi pra hkungga na lam ngai galoi na tsun shalawm ai. Nkau mi n dum mat na sa ai majaw, san seng chyoi pra dan da shangun sai hkungga hta agang chyalang re ni hpe hka shinggyim bang kau wa re sumawng sa lam. Dai rai gaw, nye a sumawng sa lam gaw akyu hku na, Yesu agang chyalang kaw na hkye la ngut ai san seng chyoi pra hkungga hpe ngai lu ai. San seng chyoi pra ai hkungga hta e ngai matut nna dai hpe akyu hpra ai na gaw kau wa na re ai majaw, chye chyang kunghpan rawt jat galu kaba wa lu na chyeju hpe lu la ai. Gade kaba ai chyeju rai ta? Prat hkrun lam hta gade hpe gyit gyit shingdang tawn da lam n nga. Grau na yang, ni anhte America mungdan kaw sa nga sai ni na sumawng sa lam hta, kadai gaw anhte na shinggyim ahkaw ahkang hpe ma e, hkra dingsa shangun lu ai lam n nga. Dai hta e anhte nan gaw kasa Pawlu a tsun tsun, woi-yam a kandang gaw e, Karai Kasang n ra n tsaw ai lam hta kalang bai n hkam la na matu rai nga. Akyu hku kaba la ai gaw, ngai myit yu ai. Yesu a chyeju lam ni hpe ngai atum sha rai na wa i, nye sumawng sa lam hpe ngai hkam lam ai rai yang gaw, dai ni nu wa ni nanhte ngai hpe ndai shara kaw nga tsap shangun na mung gaw, hkai n rai na re law. Anhte dinghkrai rai na sumawng sa lam hta lu la ai chyeju lam ni gaw, dai gaw dinghta na lam hpe ngai tsun kau ga. Dai hta grau na lani mi na nhtoi hta e, ngu ai lam hpe myit dat ai hta, dinghta mungkan ga hta e hkri hkra pra timung, sumsing hta htani htana pra lu na, ning ai lu na chyeju, n mu lu ai rai ni hpe tau chye tawn da lam re ai. Nye hta de ga hpaw kau ya hkring Hebre hpe ngai hkawt galaw na tsun na re. Re ai gaw, shinggyim wuhpawng hta dinghkrai ngu ai lam hta na lai wa jang, shinggyim wuhpawng hta dai ni nang ngai anhte yin la ai makam, hpa baw akyu pru a ta? Makam masham gaw amyu langai a prat labau hpe mai kaja ai hte rawt jat galu kaba wa shangun ai. Hkristan makam hpe tsun nga i? Nkau kau makam ni gaw dai ni hkra na shinggyim wuhpawng hpe gaw gyit hkang tawn da i? Lam ni law law nga nga chye, gara nawku htung ni ngu na gaw anhte jahta saga. Rai timung, dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na prat hkrun lam hta e, Hkristan nawku htung hpe yin na nna me e, anhte shinggyim wuhpawng hta e grit nem mat saga ai, ngu ai sakse hkam ai lam n wa ni, anhte Wunpawng ni hpe a jahta ai, gara amyu gaw anhte na ga ga ai ni? Na ga ga. Dai lam ni hpe anhte sakse hku na anhte mu wa na re. Dai majaw, nye anhte hti maw wa, kahti galai hta e, Hebre shara wa gaw, yak dik ai shinggyim wuhpawng a lapran hta e Hkristan makam hpe e lung la ai, Hkristu a hpang hkan e Hkristan ni hpe, dai makam lam kaw na n myit ma na matu shi hkrit n-gun atsam jaw ai lam hta e, Hebre 11 hta makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, Karai n mu yu ai ni a lam hpe, Karai n mu yu ai arai ni a lam hpe tau chye tawn da lu ai lam re ai. Myit mu myit hkut ga law, nu wa ni, myit ngu myit hkut ga law. Laga le waw ni hpa ai grau chyum ga hta grau nna re ai ideology ni hpe na a ni a sanggawm sa lam hkum hta nga mu. Hkum hta nga. Ya le sara kaba John MacArthur tsun ai, dai ni na America mungdan na, law la ai mungga hpe jahten ai ideology ni grai law ai shaning mahpawng hta e, personal life kata shang wa, anhte Hkristan ni a sanggawm sa lam hta, n kam n sham ai ni gaw anhte a sanggawm sa lam hpe hta e kaning re shabyin hkyen nga ma ai ngu ai hpe, we have to watch. Anhte yu nna me e, marang nna sadi ra ai. Dai lam hpe e, shi tsun nga ai re ai. Dai majaw ya Hebre sara wa gaw e, mi e ni sanaw wa hte na makam shawng gaw myit mada ai rai ni hpe, lani mi na nhtoi hta anhte myit mada gaw dinghta mungkan ga tsa na lam sha n rai. Dai sumsing de seng ai htani htana hkra myit mada nna, I am already saved. Ngai gaw hkye la hkrum sai wa re, ngu ai lam hta e anhte gaw myit ngu myit hkawt ai hte rai na, rai n mu lu ai arai ni a lam hpe tau chye, someday I will be in heaven, sumsing kaw rai na re. Dai majaw ngai gaw nye sawk hte seng na wa ngai nau n gawn ai, gara hpaw, gara hpaw, dai ga yu na ai gaw, ga hta nga nga na she. Manu dan ai gaw nye asak wenyi rai nga. Dai asak wenyi rai majaw, dai Karai asak wenyi hpe e ngut hkyu tawn da ya na matu ga sadi jaw da sai. Yesu hta ngai tau chye hte ap. Dai rai majaw, nye hta e kahti galai hti maw wa dan hta e, nang a langai hpe na dai ni na mungga, ngai hpaw e tsun yu ta, chyum mungga na kaji wa ni na makam hte seng ai hkam la ai lam hte, asak hkrung sa lam hpe anhte gawn yu ga. Shi langai, Hebre hta e anhte hti maw wa shaloi, gara kaw na npawt hkan gaw, second generation a Adam yan Ewa kaw na hkrat ai, Kain yan Abela yan na kaw na, Abela a na mying hte gawn hpang ai law. Kaning nga ma a chyum ai ga hta e, kamsham ai hte Abela gaw Kain hta grau kaja ai hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai rai nna, Karai Kasang mung shi a hpa lam hpe sakse hkam ya wu ai majaw, shi dinghpring nga ai. Lai sai wa hta e, Roma hpung sha ni hpe shangun ai laika daw wa, shi hku na kasa Pawlu hte grau sha rai nna, sasana magam bungli hta e, agye ahkying ang ai rai timung, n ang ai rai timung, gun hpai lai wa ni a mying kadu galang hpe sara mung sa ma shi. Anhte mung dai jahpan hta Karai Kasang a magam bungli hta n hkyi n tsap ai na, anhte a matu n nga, Yesu a matu ngu nna myit machawt chawt ai daw jau lai wa ngu ai lam hpe, nanhte a magam gun hku na ngai lani na nhtoi hta masha law nga ai sakse hkam mayu ai, ngu na tsun. Ya dai ni kalang bai, kamsham ai hte hkrung lai wa Abela, lai wa sai shi hkying kaba re hkying aten hta e, shi a amying lani mi na nhtoi hta e, hpang na masha ni hti ya na ma, kanang dam chye na law. Dai hpe shi myit mada na n re. Shi myit mada gaw Karai Kasang ngu ai gaw, kaning san ai Karai Kasang rai ngu hpe shi chye ai, dai Karai Kasang myit ra ai lam hta shi a sanggawm sa lam hpe gaw ga, nye hta e hta shi hkungga nawng ai. Ezra ni hku gaw kawu di na de hkam sa jaw. Karai Kasang a chyeju a majaw, anu wa ni tsawm lu ga ai, htap lu ga ai, mayat lu ga ai, rawt jat galu kaba lu ga ai rai majaw, Karai Kasang a majaw ngai hkrum ai majaw, Karai Kasang a matu ngai hkrum ai, Abela ngai nye e sa shadu dan n re ai, shan mau sha, nga ai hku langai kaw na ma Kayin gaw e, rai nna she shi hpe ga ai n saw a dawng gaw, shi a makam lam hpe sakse hkam ai. Abela a na hkungga lam hpe dai ni du hkra prat tup jaw lu, shinggyim sha ni hta na hkam ai wa lu, tsawra ai wa. Abela kaw na bai lai wa jang, shawng nnan sumsing de e jahkrung woi la hkrum ai, Enok a na lam hpe chyum mungga tsun nga ai. Dai wa hpring mat ai, byan ting ai mungkan a na nga pra kasa lam hta e Karai Kasang pyi myit malai ai madang doi shani hpaw hpaw hkra, Noa hte e na masha ni a lam hpe Hebre sara wa nang hpe ka nga lu. Majaw na dai wa hpring ai n rai lu. Daw wa shi hkawng ni bawng ni hpang du wa dan hta Abraham ni Sara lam hpe myit hta e hpyi galai wa lawk sai lu. Rai n mu yu ai, kaning san ai mung re ma n chye ni me. Wora mare kaw na htawt shanu ai, Abraham ni mu ai. Ya nang nye ai America mungdan mu wa moi, chyoi hpang na chye wa hkai n rai nga lu. Ngai gaw dai America du ngu hpe chye lap ai, anhte du ga ngu na ngai htawn na shangun yu lu n wa ni. Karai Kasang e anhte a wenyi hpe jahpaw jahprang ya na anhte shachyut dat ai re. Anhte yin la ra lu. Ya Abraham le Sara hpe e Karai Kasang amyu kaba shatai na matu, myit tawn da ai ni a na kaji kawa shatai na, ya dai ni nang ngai anhte hpe dawng nga u ga she. Dai BBCS nnan galaw wa hkying dan ngai dai ga hpe law law na tsun ai. Kawa ni anhte kaning rai yaw shawng sha lam nga n tam chye law. Chyum laika gaw anhte hti chyawm Abraham a aru arat ni, Hkanan mung de bai wa na, shawng daw hta shanhte Egutu mung e shaning 400 ning ting mayam prat na. Dai kaw na, shanhte a na prat ni galu kaba wa gaw, Hkanan de, ndai Egutu mung de nna du shangun nga ai hta, Yawsep ya kawa rai nga, Yaku yan kawa ni, marai 70 she re gaw. Ngai gaw na ni hpe tsun, "Wa, anhte America mung kaw sha hkying hkang nga re lu. Ndai gaw anhte na prat bau hpe n mai hpat kau da lu yaw. Ahkyak ai gaw anhte a na makam hkringhtawng hpe anhte hkam ra. Anhte a na amyu ru sai na ningli npawt rai nga ai. Anhte a na amyu htunghking ningli lam hpe anhte n mai shingma ai." Ya na chyum laika gaw, Abraham e Isak, Abraham e Sara a na labau hpe nang ka. Dai gaw hpring ai lu, ye lam ka nga ai gaw, Mawshe na lam hpe ka. Abraham, Isak, Yaku, Yawsep, Mawshe. Dai gaw kadai na mi sa matep ai, Hebre laika gaw hti ai dan hta e. Dai hta e sa matep ai, 160 hta tai wa ai. Shawa nu Rahab na lam hpe nang sakse hka ai. Shi prat ladaw langai nta shut shai ai wa na sumhpung ni galaw hkrup ai lam rai nga sai. Rai timung, Karai Kasang a kasha ni a lam hpe shi na nga dawng, Hkanan mung kaw na, tingyu sa yu ni hpe shi gan makoi na law. Di a nhtan e na Rahab a na makam sham lam hpe na ka, Yesu a na hti labau lam hta e dai Rahab a na lam hpe na ka shalawm, gade kaba makam. Shanhte mung shanhte ginra hku na lu nga wa ai, tara agyi ni a na lam, Gideon, Barak, Samson, Yephtha, Dawi, Samuela, kaga myihtoi ni a na lam hpe ngai sakse hkam hkam ai yang, nye a aten ni n dang law nga ai, Hebre sha. Dai ni sara gaw sa gaw, dai ni a lam she ngai matu na gawn ga ai yang, nanhte hpe ngai hkying hkum 10 grau hkaw ra ai. Hpa hpe ngai tsun yu na, myi ja ni kating rai hti maw wa le, shanhte a na makam lam hta e, Karai Kasang hpe lashum de nna, kaning rai mungga na na shinggyim nhpawng gaw shanhte pra rai timung, Karai Kasang a na hta kamsham ai makam lam lashum de nga ai rai, shanhte a na dinghpring ai lam hpe Karai Kasang sakse hkam ya ai. Lachyum gaw Karai Kasang matsing masat ya ai. Karai Kasang hte rau nga nna zinlung shaw kanam nang rai nga law. Shanhte na prat hkrun lam na duhka tsinyam ni hpe, i ndai hta e Hebre sha wa ka nang nga lu ai. Nlung hte kabai, zingret hte gret dut sat ai la law, u e, pa e, yak yak ai wa. Tsawra ai wa ni, ndai makam lam ni gaw Hebre sara tsun gaw sumwi zawn anhte hpe wang wa nga ai. Ya dai ni nang ngai anhte America mungdan hta pra ai hkying aten hta, America mungdan na law la ideology ni a lapran hta, anhte myit n yung mat ga law nu wa. Karai Kasang a kamsham ai lam hpe lashum tep nna anhte pra ra na lam hpe chyum mungga hta e ning nga ga sadi tawn da nga ai re law. Lahkawng hta e, America mungdan hpe e gaw gap wa ai Founding Fathers ni, shawng daw na ni a na prat labau hpe anhte galoi htu yu ga. Lahkring shawa mung sa na gaw, ji wa ni a kamsham lam hta, bawng dung sat hkrum ai lam ni rawng nga ai hpe i, hkrit hkawn na re. 1800 kaw ga mahkawn rai nga. America mungdan na na prat hkrun lam hpe gaw gap wa ai, ndai mahkawn ai ni rai nna ahkyak ai. Dai hta e, America mungdan gaw wa ai Europe de na ni a na, makam sham shanglawt lu na matu e atsawm sha rai na, nawku daw jau lu na matu e hprawng wa ai. George Washington, nambat langai na president wa, kaning nga ta nga yang, "It is impossible to rightly govern the world without God and the Bible." America mungdan ya dai ni mungkan hpe woi awn taw ai mungdan langai hku na n rai shara de du lu na matu, shawng nnan na gumsan magam wa, hpa baw hte ngai woi up na re ta? Ngai saw ni yang shi Shawlumon hkawhkam a na idea hpe la sam lu. Dai rai gaw, mungkan ga hpe mai kaja hte rai na woi awn ni shawng lu na matu, Karai Kasang naw ai, chyum mungga naw ai, gara hku mai byin ai. Rai nga lu, ngu ai. America mungdan hta e, mungga hte n htan n shai sha mung hpe up wa hkying ten hta America super power ngu ai, nama wunli tara ni adjectives hpe nga re ai. Ya dai ni America mungdan Karai Kasang a mungga hpe shingdu dat hkyang hkyang sha lam galaw wa ai, gara hku byin wa ga ngu anhte George Washington tsun ai ga hpe, anhte ga hpe anhte dum shingran ra na hkying ten rai nga ai. Dai ni nang ngai mungdan ting hpe n tsun ga, mungkan ting hpe n tsun ga. Dai ni nang ngai anhte dinghku ngu ai hpe, anhte gaw gap nna, dai dinghku hkrun lam hpe npawt sharawt nna, gaw gap sa wa na hkying dan hta, ngai langai hpe nna hkam na gaw, n wa ni? Karai Kasang n lawm, mungga n lawm rai lagu hkrun lam gaw, hkrit hpa tsang hpa rai nga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte dum shaga na shara rai nga ai. John Hancock wa maning nga ta? John Hancock wa dai Founding Fathers ni gaw lawm ai e, the Declaration of Independence, lulai chyi-nya sa na hpe ka wa rai nga. Dai shi a hkying dan hta, John Hancock gaw, 700 hkum rai America mungdan gaw, n re, America mungdan hta, mungdan hta gaw shi lawm ai John Hancock. Dai shi kaning nga ta? We recognize no sovereign but God, and no king but Jesus. Dai ni na ngai anhte, gumsan magam ni hpe anhte shalun wa sa, hkawhkam hkaw seng jaw shi n ra sai, hkawhkam hkaw seng ni nau, zingri sat ai wa shi hkawm wa ai. Rai timung, anhte mungdan hpe up hkang wa na hkying dan hta, gumsan magam hpe anhte shatsam na re. Rai timung, we recognize no sovereign but God. Kaning re ai ahkang aya hpe anhte madat, Karai Kasang wa anhte madat na re. Hkawhkam ya na hkawhkam rai nga, King of the Kings. Hkawhkam ya na hkawhkam rai nga, Yesu kaw sha anhte madat na re ai. Dai ni nang ya anhte a na, wa mungkan ga na kaning re ai amying ana, hpa ana nga hte anhte shadip hte, rai timung, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai wa lam gaw, anhte madat ai. Ndai lam hpe anhte shut de. Nye hta anhte hkying rai hkying wa ai, Hebre masha ni hpe n-gun jaw ai, shawng daw na makam masham a kaji kawa ni gaw, nanhte Karai Kasang hpe shingdu dat ai, ngu ai ga hpe, English gaw recant nga rai nga ai. E, Karai Kasang hta kamsham hkrup ai majaw, ngai myit malai lu ni gaw, ngu na sha tsun dat. Kawn mang kaw bang kau sa na mabyin kaw na nang hpe shaw la na re. Rai timung, nye hta e hpyi wa ai hpa e, dai lam hpe shanhte n lata la ma ai. Matut na, ndai anhte a na kaji kawa e manu, America president ni hta na tsun ga, 16th president, Abraham Lincoln kaning nga tsun ga ta, nga yang, shi a na mungchying shawa hpe shi tsun ai lam hta, "My concern is not whether God is on our side. My greatest concern is to be on God's side." Karai Kasang gaw, anhte a maga de tsap nga ai i, n tsap nga ai i, ngu ai hpe e, ngai nau myit n tsap nngai. Rai timung, ngai myit tsang nna, ngai galoi mung myit da ting nga gaw, ngai nan gaw Karai Kasang a maga i tsap nga i, ngu ai hpe e, nye a na a na shani shagu na singwum sa lam hta e myit shalawm na hpe ngai myit tsang nngai. Tsawra ai nu wa ni, Madu hpang maga de gat ai tsap na i, nga hkawn rai nga ai i? Dai ni chyawm ai wa hkawn na re, ji wa ni a makam lam hkawn na re. Anhte a hpu shawng hpu ba, kaji kawa ni, manu maka rai na, ram bang ai wa, makam lam ni hpe e, dai ni nang e, anhte kalang mi bai myit dum ga law. Nambat wa masum, anhte Wunpawng ni hpa e sasana du ai gaw, i nang e shanglawt lu ngut ai hpang tsawra na lam hpe anhte gaw du wa ai rai nga gaw, 1882 ning na manap hpe anhte myit dat yu ga. Man gaw ginwang na mawhka ma re ai, dai a bung wa re i, dai gaw re na. Ya gaw ri kung. Man gaw ga law hkyen kamawt ni rai timung, dai ga shara gaw chyawm gaw, tsi bungli ni she gaw hpawt nga taw. Shanhte prat jaw lup kam ai wa, ji jaw na jaw hpung ai yawng hpe kau da nna, ji jaw na jaw ni hkrai pa rai taw nga, shinggyim hpawng a na lapran na a gaw lui nga, hka shi sha, mawhka mawhka wa n re, hka shi sha. Daw sara wa Robert sa na lata hkan hkan la na nga hte hpa. Shanhte a na the biggest decision they ever made rai na rai nga i? Wunpawng ya na nga pra sa lam gaw, hka na shachyaw yang mung i, gai ngan rai na, ga tsun ga la ni she anhte shachyaw, hka tinang karing hte mung, shadaw ai kru sharawt ai rai gaw, grai law, grai law, dai ni gaw, anhte nta gaw shachyaw la na ra nga ga, rai majaw, hpun ngau na jahkum karum mi law. Hpun ngau la gaw mung ga ra, rai yawng jahkum da sai nga gaw, gai shadaw sharawt ai shani mung ga ra, ngai sha mung sa gaw gai ga sa ga sai mu ai, anhte ga, 1980s gaw ga naw, shadaw sharawt nga gaw, ga hkum she sa ga, anhte gaw hpang shadaw ting ni gaw, wa, bai, anhte la wa, nga wa la ni rai, hpun tsun ai jaw, hkan sha na ai lai, wa ni hkai na gaw, anhte ma ni gaw, dai gaw shadaw sharawt ngut sai nga hte gaw, chyum e shangu galup nga ni, dang wa ni, hpa ni htaw, lapa hpa ni, yawng shakap ngut ai hpang gaw, shangu galup ga she rai, anhte nta shangu galai rai jang, mare ni ni hte shaga. Dai nta shachyaw e nga rawng ai kaw na tsun ai ga. Taw, pra na matu gaw, Yesu hkau na she galaw sha gaw, hkau na galaw ni mung e, Marat Adam yawng hte e shi a madu jan lahpai jang gaw, nang zing yu wa hte e, nang zing yu wa jan mazum kaw lung hte e, gaw lu htang yawng ngu ai ni rai sa myit. Shanhte a shawng e gara hku pra la na ngu ai lam hpe shanhte myit yang she myit na re ai rai timung, jan hta grau htoi ai mungdan hpe hpan ai Karai Kasang ngu ai hpe e, shanhte mu nna sumsing a matu shanhte gaw shawng nga sai. Mare hka htung kaw mi hka jang nna, hkang mying jaw de, anhte hpe htu la ga, kawoi kaning chye di na law, ngu ai dawdan ai lam hte e, shanhte shawng nga sai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte ndai shara kaw dung nga ai ni hpe e, makam a majaw shagyip shagyeng ta, kadai n nga n law? Timung, anhte nan chyawm gaw, anhte nan makam lam kaw na, mungkan a na, myit mada lam, mungkan a na, pyaw hpa lam hpe anhte hpe lau wa ai, anhte dai kaw kadawng wa na lam rai na hpyak ai. Dai makam masham lam ni hpe, chyum mungga hku na, America mungga na, hkawm la ni hku na, anhte a na kaji kawa lam hpe anhte myit wa lu ga, let's remember it. Anhte myit dum ga, shanhte a nawng jau ai. Dai majaw, recognize. Anhte dai hpe masat masa galaw ga. Masat masa galaw wa ai hta e, manu shadan a ahtawk lu wa ga. Dai anhte masat masa galaw na, manu shadan ai lam hta anhte prat hpe rebuild, prat gaw hkring hkring reshape, rebuild, galaw galaw ra, renew, anhte English gaw renew, reshape, rebuild, nga gaw status ni rai nga ni, status of growth, status of growth. Rawt jat galu nga wa lam du gaw, anhte a na myit sawn ai, chyu shaga galaw ai, hkawm sa lam hpe ningnan rai shada yang, renew. Tingnaw re gaw ra na ai nga, nsen dai htawn lawm wa yu nga. Anhte renew galaw ra. Dai na anhte a prat hpe reshape it. Kalang ai Hkristu hta galaw ra. Rebuild, gaw gap, gara kaw gaw gap. Dai ni poi daw a na matu rai nga ai. Madu Yesu a na galaw lai wa ai lam ni hta, makam lam hta e, dai ni nang ngai anhte gaw gap na matu rai nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, makam lam hta e prat hkrun lam hpe gaw gap ai ngu ahkying aten hta e, anhte galoi ma, Karai Kasang gaw anhte a matu hpa baw galaw ya sai, Hkristu gaw anhte a matu hpa baw galaw ya sai ngu hpe, nang ngai anhte galoi ma myit dum taw na matu, grai na hkra. Dai hta e anhte a sumsing sa lam hpe shangang shakang nga ai hte pyi, recognize ai ngu gaw shangang shakang ai hte, dai hpe shangang shakang la, prat hkrun lam rebuild galaw na, grai na hkra re ai. Woi law, anhte sa wa sai, anhte htum ai le hku na sa ga, galoi ma na tsun tsun ai pyi. Ndai shara a marang e, ndai lamang a marang e, nye a sumsing sa lam, na a sumsing sa lam hta hpaw kachyum rawng sai re a ta? Ndai lam ni hpe anhte kalang bai shangang shakang la na matu, rai nga mi ai re ai law. Tsawra ai nu wa ni, 1996 ning hta e, Oklahoma mare kaw e, kaja kaw na byin ai wa ni langai mi re ai. Shi numsha ma langai mi gaw, dai shawt nat 6000 kaw e shi bungli shang na re ai majaw, shi a magam bungli nga shara de shi mung naw sa wa ai. Dai zawn e, hkying dan shi a opposite direction kaw na, yubak maga myit na mawtaw langai mi akyu shapyen nna, kagat sa wa ai. Yawng shi ring na tam shang wa ai hkying dan hta e, shi yen na matu hkying dan ma n lu masai, hkam ma n lu masai. 1996 ning a na e November nat 12 de, dai gaw shi mawtaw hpe rawt ajing kaw dat ya gaw, shi mawtaw n hting hpang gale galau hplau hta e, yawng n hting hpang na galau wa nna, daw sat sumawng. Mawtaw gaw hkang ai, shi hpe shang madat ai wa gaw kaji kajaw, agrut agrat ai hta byin nna, shi chyawm ai gaw koi da wa nna, shi gaw sat sumawng wa ai, galik du nna rim ai hkying dan hta, mawtaw gaw ai wa gaw, asak 17 ning hta re, John wa ngu ga shi mying jing ai kasha wa kam tsun ai hte, asak 17 ning hta re, hpaji hparan mung ja shakut re wa, hpung wa mung ja ap nawng rai nna, prat hkrun lam hpe galaw taw, community kaw mung la daw mi ai jawng re wa re ai. Rai timung, kabyin gaw, de shawng na shana kaw sha i, shi gaw manang ni hte party ti rai na, ban mai shana hte yawng chye ga i, manang ni a woi nyawk ya rai jang gaw, shi gaw, king lu nang la na, chyawt hprit hkam gaw, manu maka myit rawt ai masing hte na, mawdaw jahpyen hkawm nga ai hta e, dai numsha Janet lam hpe mu sa i, mying ja kam tsun ai majaw, dai gaw agung sat kau ai. Aya gaw, shi hpe tara jaw ai nhtoi lu ai hkying aten hta e, ka yaw emotion e sat sum mat wa ai, Janet na ta de na ni mung, manu maka na myit rawn kaji hte ning rai na, n hpru ai bungli galaw anhte shayi sha ma manu mana rai nna, i brighter future nga wa hpe dawt tsap kau ya. Timung ga mi e mung dai John ga de na ni wa, i, agang nna shi a matu i tsun ja, shi ni hku na, ru na community kaw na ni testify sa na sakse hta. Tsingtsi hku na chyawm gaw dawdan na re gaw, John ya she 17 ning sha ma rai shi a, shi a na ra hkrun lam hpe ndai zawn na di kaw na ya gaw, shi hkra nu, wora, nga wa wo hkrung wa sa ai, we deeply sorry for your loss. I hpa na nga na, community kaw hkrung wa na ni sa tawng ba ya, rai gaw, ra di wa, degree chat. Kaning nga degree chat a ta, nga yang, shi hpe lahkawng ni, juvenile, sak rai hpring shi rai juvenile court kaw e shi hpe e, ma ji ni hpe tawn ai htawng kaw shi hpe sharawng ai. Rai timung, shi hku, shata shi hku, ya hkrit kaw rawng nga ma ai jaw ya nga ai, shata tsa hpe gaw, nang matut na dai juvenile kaw na serve galaw ra na re ai. Dai ni na kaga degree ngai gaw, na a prat tup jaw lu, tsa chyalu mu hpe nang tsep kawp hkra sa mu. N mai hkra ai ngu degree hpe ma chat. Dai na John hpe sa, son, it is just a reminder for you. You all every year on November the 12th, shaning shagu November shata 12 ya shi du ai hta, nang dai gaw shayi sha hpe dawt tsap nga u sha, nang shaning shagu sa, shaning shagu nang sa nna, nang shi hpe Karai Kasang hpe tawngban ai nga hte rai nna i, na a prat hkrun lam hpe ngai prat tup shaning sharai na ngu ai lam hpe nang galaw u. Degree chat ai shawa ni, na i hpe, na, chye nat ai ni mung chye nat, chye nat ai ni mung chye nat, rai timung, tara di wa gaw tsun ai, dear brothers and sisters, we all are the same in the same boat, i, anhte shang ni shang rai na e. Anhte nlang hte mung, tawng ya ni hta e, anhte a na guilt, yubak mara marang e, Yesu ngu ai mara kata masha langai hpe anhte wudang kaw anhte jen kau sa ai. Shi a marang e anhte mara law dat ai hkrum ai ni rai nga ga ai. John hta mung future naw nga hkye ai. Rai timung, let's remind that Jesus has already paid because of our guilt. Anhte a yubak mara a majaw Yesu wudang ntsa kaw rawng nga ai re, ngu hpe anhte jawm myit lu ga law. Small town nga ai, shanhte community kaw na ni hte ai, ngai hpe tsun yu na, nga yang. Tsawra ai nu wa ni, John, November 12 su de sa kun, sa kun jaw ngai n chye ai. Rai timung, anhte nlang hte chyawm ai gaw, tawng ya mi hta anhte a yubak a majaw wudang ntsa hta e jen sat kau sai. Yesu a shana shana woi de anhte shata ni kalang anhte sa nga ga ai. Dai zawn re hkying ai hta, ndai makam hta e anhte a singwang sa hpa baw mi la re a ta? Anhte ngarai kaw na lawt ga ai law. Sumsing de sa wa na chyeju kamhpaw hpe anhte sat kau ai Yesu a marang e, dai ni nang anhte lu la sai re ai. Anhte a singwang sa lam hpe e, jawm myit sawn sawn recall lai sai ten na i, nu wa ni chyawm gaw n chye law, ngai gaw mungga hkaw shagu ai, ngai ga lam hpe n di dan lu ai. Nye a na lai sai ten ni hpe ngai myit dum dat shagu, ngai n di dan lu ai, rai timung, Yesu shagying shada na sai she rai nga ai. Dai shawng na prat hkrun lam hpe gaw hkap hkap ai, dai Yesu a, ngai hpe ndai zawn e kaba chyeju jaw ya sai re ngu ai lam hpe ngai i, tinang remind galaw la, dai hta gara ngang hkam let nna ngai hkawm sa na ngu hte, matut nna, i ga san hte nna, ndai sha na pru wa na hku hkrai nga hkrat ai re ai, re ai, tsawra ai nu wa ni, anhte a Madu Yesu ngu ai, su hpung ni a su rai wa wa, htani htana asak, htani htana ga shaka asai hte si ai ni kaw na bai woi wa ngwi pyaw ai a lam hpaw Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu a marang e, shi a man e sharawng awng ai lam, anhte hta shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra, kaja ai mung hpung ni shagu hta, nanhte hpe hkum tsup ya mi ga. Yesu Hkristu kaw e, htani htana prat ntsa hpung shingkang nga nga u ga law, nga nna, Hebre sara wa gaw ni anhte ya laning, ga shaka, lusha woi shang ai hta e hti ai, hpung sha ni yin la ga shaka woi jahtum rai nga ni nambat 10 hpe, ning nga ga law nga re ai. Anhte a na Karai Kasang hta e kamsham ai makam lam hta e, anhte a na hkrun lam hpe gaw ga nna, anhte hpe htani htana ning ngarai hta e tsin-yam nga na matu kaw na wai la sai. Yesu anhte a na singwang sa lam hta hkrang shapraw nna, kaja hte magam bungli shagu hta e, anhte ngang ngang hkang hkang rai nna, Hkristu a matu hkrung ai hte rai nna, Yesu e, chyeju dum dik ai yaw, na a marang e ngai hkrung ai hte rai nna, na a matu hkrung lu na matu, ngai hpe jai lam rit ngu ai akyu hkyika hte rau sha rai nna, matut na anhte nawku daw jau hte rai nna, nawku htingnu na lu sa wa ai hte rai timung, dai akyu hpyi lam hta anhte singwang sa lam hte matut na shangang sha ga sawk.